кукуланы ого он юрнер курдук көререй поллақ бұтна кәнеки сыйқайы сөбілән ұмсығыен тұрын тигер жаннар бейі кәкке бітігер үксәйтілер. Бүкіннерге семях народ искусствуатын кейнегер авторскай кукулалары тигер мастердар бұстапқалара арылына. Манна арас материалта неманнан тигерлевет кукулалар абалар бүгінгі бұға қолбынуға бейге олтуынан кәпсеқпет. Өте күннен көк экран индігер оларор көрәшчелер бітігер. Анна Дарабо, де бұ бұстапқа сеттіс түгілін ұйтыларды. Он уақам аспытсылардағыр бұйылғы терәхін тоқ ұратылақ болла. Өте күнінен сақа сірін алықтақ тұрығы барғатығыр. Бұйылғы бұстапқа бұд бейіне ұратыта ден Августина Николаевна Филиппова сәтті 15 сағығыр ананыр. Оның ұттан құрық боларын күрдік. Зима начинается с Якутии, терилден ұтылда тұрар. Онтан же тәлбәк кукла турда быйыл. Быйыл куклавы талу сәлбәк, әме боларын күрдік, оны сылықтан сыл боланы бейе бұ бұстапқавы тігар, саңатта саған кукланы ұлағаты бұд талан. Олеген боланы быйыл ұты төр дөнттен тақы бейінші күрдік куклы бар. Әлбәк әбетті. Онтан же бұ темаларына деген қайдақталағы тей? Темаларынан бұла бұ кукуланың жарықтан атшы мастырдар бұд, білі бейлері хөбілен де жарықтанар жомбуд, бейлері исаналарыттан бұқылыра сақабы сирен сыла қанлық сылға ананарынан, Россия сылға қанлық сыл әме анамыдынан, олымның оңырына қалалылар үксігер, оныңнаты бейлері бағаханаларынан сақаларын сирен, бейлерін ұмықтарын кепсейлдер. Антон же бұ республика қанлық ұрақ ұлыстарыттан жабу кукулалар айыннан кәлілер. Оту самай ұрақ бұл құтығы ұлыстарыттан бұйылы ұрды қатындылыр. Алдантан, ұрты қалыматтан, аллара қалыматтан, аллайы қаттан кәлін тұралар. Оны же қайдақталығы күттен бағалақ кей әлбаға болу дей анна? Бұл бұлаты бұл құрутын күттар жамыт үксігері кәлін күтті қатылылар, оны білі бәйлерін, өрелетшілерін, үлелерін ағалылар. Оны бұл бұл көрін білі оғылар үлелерін нағамынның күтанақ түгі критерии ұлықтау ақығыт, оғыл әтін ұлабыт, оны бұл құрутын сөбілен жарықтанар мастырдар бұл үлелері қаған барырын бір жүге үлі болар. Оны бұлырын күтті бұд кукулалар балар дөбетер сылайы саңаттан саңа оңнюр әйге көрі ұтты. Бұл сылайы саңаттан саңа оңнюрдері көрі ғатый бұд. Бұлырыны оңнюрдаттан оңнып кукула ұлық. Отчығына же бұл сылы бұға текпейт білімнер мет оңнюрдар бұл бұстапқа кәлін тұрар болылықтар әже. Онтан же бұл материалларғар тігілді біт немаларғар кердіқ бітінем же қайдақтары анна тұқ материалтан же бұл кукулалар тігілден бұл бұстапқа тұрдылар. Мұнды бұл арас деманан оғылды бұл кукулалар балылар әп. Бұл байы да бар, валянияның дағыны бұл оңырылдар сұқойы валяния дейін. Мұнды бұл пластикінің оңырылдар, бұл бұғарылдар пластик, құрға бейті қатар пластик. Бұл маңында техниката ұлыс ұрыған оңырылға, онында бір кукула ұлыс өр оңырылдар. Папия машинан да кукулалар балылар, батынан кукулалар балылар. Білін арас көріңінен бардынан оңырылдар білейін. Бұл наға чүгейде бұл қапқары сірейдіғақ интергене бағай кукулалар әме тұралар әбітті. Бұл бұланы полимерні гелинанан оғылды бұттыр. Оны кукула білі бастан оғылдарығар каркаға оғылдар. Оны каркаға оғылдар, оны полимерні аңардас бұл сирейін өтті бұл полимерні гелинанан оғылдар. Оны бұланы каркағын білі каркас оғырын тағарын барынлар. Сымнағыз материал білі синтеп оғынынан дәлбер елдір. Ол кәнеттен бейді білі тоқтулар. Полимерні глинанын жа өр оңғылар кукула. Оны білі кукула, оңғылдан тақсылы кукула бұл бұланы жөй тіріқтәқ болынады, тұрар болынады. Онтан жа бұл кәмейдергер кердіқ бітіне ұлғаттар да балылар, қыралар дағыны балылар әйтті анна. Бұл бұлғаны түніме оңғырғатшы кеге бейді қанының білі тұғы ойылған жүрілден оңғырған бағар бұдыттан тұтылықтақ бұл размердіра.
Он там, где беги, чешка мыты, где бухарча на вдневе умного тахтеребит, бу узкий тюмсен туран, где омарбуттар уехали мастер дороги. Бу бата на нагорлу куколова туралдар, бу бата на нагорлу рублане, бу бата мне хин неделетте нордук тангорлар, бли катар бастык слоян кайма, он там катараллар, он то чудо капатин кенте никис ухи слоямиан дук же техниканан дарсомандар. Мана бир дилен кире болбакка жабу тимсүлер эмек туттуребитти. Эди тимсүлер биле бейлерге биле жара коңостон этиндик жарыктанан выставка айын кытталлара олус үчүгө булады. Антан же бу оспутун тимни оспутун хандык материалдан оңолган оңорунуп туттури анна. Бу буллагына огус бейте сухой валяниядан оңолубут. Ага, у тебя сухой валяние материалы манны бияха барта бу коракка жокускайга атланар. Эбетер суох буллагына мастердар интернетнен сакастан алалар. Ону бос нуобата буллагына батанан оңолдут. Сеонтан же бу выставка кытатчыга, кукла омаратчыга тугу верер янна. Это был учугей Сергей, он был хакаларын сирин даны, то усенен эргичи бейлерин эгелерин сеңерин көрөджөндөр бу. Бейлерин истухалардан орун тахарлар булачы. Он был хаспиди он бу кеүлетиктен дохуер бейте астынар он был көрөтчүлөр, быстапка буну жон келен көрө хаҗалан хайгылларын көрөн конечно көрөн үрөндөр. Сен же биги индивидуар бу аннял куклалар туралларын эйека көрөчүлөр битигер анамыт эмие кепсибит онна сырдатабыт же бу начо кечигирген тураллар биги бу кол бону көлөлүбүт ондан күндү көрөчүлөр ыйтылак боллакытына басап нөр битигер суруйун онна бүгүнгү кепсити битигер кыттыгын же бу кимне көлөлөр болары анна. Бу Тамара Селимовна оңорбутулдары жокускай корот. Бу уланы кине маннык белем куклалары улан кине аңыл оңортоо. Таңнар таап, таңстарын саптырын улардан биле бейлериге маннык хептөк бу араны көрүңдөк аңыллар оңортоо. Сеп, онда бу материалдар эми арас багылакчы. Ага, тубу манна бу туунан оңорбутти. Папье машина тухаммы. Оны бу материал барахын, клей ПВА да бар, байы да хап бар, курубы да бар, шифон да бар, арас көрүн материал бар да бар. Сен оны же бу выставкага беги сахабыт сирин культураттын эми умну баппыт, жаманна сахалы таңдыбыт кыргыттар эми үгүстер, эми арас материалтан, арас неманан тигилен таксыбыттар. Же бу Агафья Колесова ден мастер тикпитчи. Ага, бу Агафья Колесова жарыктан мытыр атта. Эми эле опытта мастерица болор. Муну бу кини бастакы огу сүйлөтө турурсеп, бу кини күннөйүк ота. Ону алам бу выставкага турурду бу да. Бу онтон этиаттыгар булана Руфова Надежда Даниловнан ден мен хачу опытта мастерицалакпыт кини үлөтө булана эти полимерная глина. Эти олус маннык тох техника, верхан техника. Багалаб тереки хейчуй типанник киев, это бля учуй образы берер. Оно бу кукла оңорачылар була бейлер маннык визажист болалар дияқы, парикмахер да болалар. Потому что бля тухай дахка хирейдерин киндер бля жонгы тердиактарин ады булачы хайдах бля настроениялакты, настроенияларын, туу кепсирин бу кукла. Художник тарылсалар, скульптор тарылсалар, айылхаттан бәйлері даталан, нақчынлар балар, ол күрді бейе қатар баққа баттанар мастерицалар дақпыт, Парфенова, онына кем Андросов Василий, ден ұлыхан мастердар дақпыта, Парфенова онына Каролина. Сен же выставка бұд анара өттін бейге салғы көрдері өкпіт, онтан бейе қаже художниктар союстарын әтчеліне, преподаватель Дария Наговицина кыттыгар кини манна эми олус интересный композицияны агалан турур бут ол тугунан Дария биека онда эйеканан кепсиега аха Дария үтө күнүнөн же эн кукла оңоруунан каңыттан жырыктан аганы мен кукла оңоруунан 2014 жылдан
жарктанавын жаккап мен Холбек урдук сагалаудан бастан, онтон Холбек балагына хөбүлүк жарк паркы болубута. Онна күн бүгүн үтерли бу выставкаларга кыттабын, онна тан беги кукольниктар союзтарын түмсүйте бар, билерге курдук. Ол түмсүйбүт сылын айы ыйтылдар арас кайыскалах выставкаларгар кыттабыт. Же бу кем устата Дария, эн тел бах кукланы аян оңрон тахардын, онна куклалар темелерине эми арыксаллар же, ордук ханны кайыскага энде жүрөгөн кытары кайда кукланы оңроргун хөбүлүгүнү. Билен турар сахалы тема, беги бу тыйыс условиялах дойдуголор олор боломут, беги самый актуальный дека тема бут, билен турар бу беги кыллар бут, беги буллагана сахабыт таңаға, сахабыт жана, онна буллағына асториялар. Онна самай сөбілүйір, оңырар неман буллағына қолыбыра композиция олар. Деққа, композицияның оңырачы бұмен. Бирделен кукла қолыбыра баллар, ол буллағына күгіс нүргінден куклалақ бұн, мен қаңалас ыйыппыт проекттар авалар, ол ыгыах тематыгар оңорбут композиция бар, онна холобыра сахалы таңастах кымыз кутачылары ден композиция оңорбутум, онна баянай ден эме композиция оңорах жыйыппыт, презентациялар ыйыппыт, эрбай быстапка тунбута мэя каңаласкол набу Кулаковской центргар. Ол онна буллагына мен хөбүлүр теман билден турар кыйлар, оно мен баяны тематыгар кыйлар оңорбутум. Себ Дария онна эссе эн же бу бээңере оңорор болбатаккын үйрөтөр оголоргун эме же бу оңнюру оңорорго итегейин, үйрөтөгөйин же. Онтон же бу композиция кайдак айылантаксыбытай онна тер же толкуйдан оңорон тахардын. Бу композициям эроңгулар ата под северным сиянием де Августина Николаевна Филиппова тематынан чыскан билден турат беги самай тыйыс условиялах тыйыс дойдубут самай тутак кейде болар история би самай главный персонаж болнагы. Олиген кайдагара бу маннегу куклам болар дегене. Бу куклавын бастан оңор бутум, антан дохти ханамдым. Аны буллагана кыллар оңор ухпан багаран керен бардым, олиген биттен бастан бир ыты оңор бутум, сеп ыты оңор бутум. Бу буллагана кыллы оңорар нема в основном сухое баляние неманан оңор бутум, сеп. Бу немага мен Хабаровскайттан келахаджар мастерге верем бидеп. Бу нема нагалы рахан болар дегенен тух бу хас бидди гыт каркастан турар. Бу каркагы манык сити полны риен иннен там сыян форма орон багырта. Хөп, аны булагына кыйлын орор булахана анатомически тугун. Бүгүн тахатын бардын орон тагырта кынсеп, аны билден туран нага реалистичнай болу хакта. Кыйл кукла ата кукла булгаде ары була мынык билигин эделлерин курдук. Ары няшный, мультяшный, кынықтақын, куклану полықтақын. Оны бұла бұ композициям бір әрісіл бұл баққа 2-3 сылы бұған оғылар қолы бұра. Бұ бір үт чочулан-чочулан, бір ұлыған үт ұрттағы үтті. Үйін күрдің кейхәттен кейхә, үшірін үлелек бұлағым деп. Олығын ол үлем кәндеттен оңырыр әдім. Аха, өр баңырған, оны сүрінен болғанан бігі сақабыт сірігер бар күйлер оңыра хатылын бұ қолабыра сақа лайқыта, онына қас келар қолабыра, наға хөбілігін бұттары, бәйім күйлері хөбілігін боламын оңыра бұ хөбілігін сәп. Онына ұты бұ чысқан дегенен бәйім білі стил бұнан еқ оңыр бұдым, бұ болғана фетірттан тұрар, каркастақ білден тұрар, онына фетір, декор тұтылығыда. Онна дуах статичный ден болары техниката, онна серия булганы билеймиз.
самотвердевающий. Антон, конечно, хазбилди художник мастер, бастакулерин кэрэн баран вывод омарар, онна анэскюля омарарогар уже хангаттан саңа техниканы бағыен бағарарынна өсе үшігеттік тұғыра хатағыла тақпын, тұғыра өсе көне ханада ден сетерен қоторан берерсе. Онна холобыра бұл бұйыл тұрдылар, мен преподаватель боларым бұғытынан оғалару бұл хэбілүйір жарықпар өрәппедім. Колледж креативных индустрий аяруыстар студентларын үлелері тұрда. Техника сухое валяние тұқпыт қайысқа бұд. Оттан направление та тұқтенгі көтінің бұйыл фауна Якутии, фауна севера ден направление бар оларына көтінің. Бұл бұлағына студенттар бастақы қолануыра оларсат. Бұл бұлағына колледж ПТР декоративно-прикладное творчество ден. Декоративно-прикладное творчество ден. Тұрт бар, предмет бар. Ол онына бұл арас қайысқала, арас немаға өретевіп. Оны бұл сухое валяние ден келер дейбіт. Атак кукланы мен ғоры өренелер. Оны сувениры мен қолаврада. Онда әте нағар бұдың күрдің бұл күйлің орар нағал ұрықан, каркастан тұрар, оғылар бұлағаны бір семестр бұған ұрықтың. Бір күйлі бұл мен ие бұрғылаққа сентябуынан әреллер, оны бұлағана білден тұрар, хеп сеннегес иненен, ұнықтан сүйен, білі шерсті, деққа шерсті бағды, оғылынан тұңсүйен оғыран енді тұқтан тағарған, үндерін тағарағанса. Олығын бұланы оғылар бастығы қолан ұлары тұқты ғаны бұн еннекетен өседен тірегені өрелер бар бұлықтыра. Олығын бұланы білден тұрар қарттыйнаны көрінлер анатомическе ме хорық оғылар нағашүйдік берділер. Тугун бүгүн таһатын хорохтар була өсө өрөнөктөрүн мада. Наа чийдерди отай кихи көрүн таптык курдук аа. Антан же дария бу оңюру кукланы оңорго кеттен каннык качтыра эрденере бити. Билен турар хатан урүйдү ханада. Э? Бастатан туран ток парта эскистан такар. Таңас болдун. Кукла болдун, тоох бар, эти мастанда билелдер, эти аяр тутар жандан бастатан туран идея. Ол идеяны кумагага түгөрөн, то өр токуйду ханадан, там уже материалга ураган материалынан. Билен турар талан надо, на сүрөк бирэме надо. Бу көрөр үлелер бит барда, выставкага түрүлөр барда. Наал ухан үлеттен таксалдар бейм оңарар боламын билемин. Оны бұл көрдік бүтіне жа қастығаны өңі қатайданлар бұл күлілер жүйіндерін тағар бүттірі бітті. Тұқ қасты өңі жөрілен оңыралар дегенен тонировка дейін бар. Ол тонировкаға тұғынан, пастелінен, красқанан әме берік қойып. Но мен оңылару оллағына шерст білі материалы жөрілен өңі тағарырға өріп бітін. Олығын бұллағына бұл барда илінен оңығымана тоқты краска еген соң барда білі бейлері оғаран тағап бұттыра бұл тоқтыр өңілері. Чүйдер, сәбдарион түнде бұл оғыны қасағаттан маңның оңыр оңырғы өйрете қойуы. Ән итәч бұғыдынан өтінде тоқы бәне терпеттірге беріңеде? Наға күрі құлыбыра осколы ғатуғар бұл құлыбыра сұхойы валяне неманан өйретер құтталлақ тұғы дейтерген маңна техника безопасности тұтуқтақын бұл маңна иннені тұттаған филтингден инне бар специальный ол иннен томсүйен оғырған сәп олығын бұл наға күрі оғыларға хөбе қоқырдық бұл студенттерге саңмай сәп сұрық студенттер маңнық нема бар еттен саңа көрінлер бейренлер сөгілерлер қат. Аға, атак, аға, жарықтың ғанжалар, онына дайша жарықтан ұқпыт әтеген бұлан бұғыда барса. Онына атак кукалынайға, әйте куклан ұрарға, күрі қыластан ағылық қойыпті статичіне кукланы ұрарға, конечно, білден тұрар преподаватель тұғынан под руководством. Үйінен кәрдейдінен білден. Сәп, Дария, бүгін беге беріптігер күттіпікгар мақтанабыд. Әсе дағаны ән өрінәтшілерген беге сақыстава таласуқ беріге ұстық күттен
Дианы вин ага махтал. Ага. Жа Анна быстак кабытын асалгы көрөчүдөр битигер кепсибит. Онда жа бу үлөлөрдөн үлөлөрү эсе көрдөрүккө ага бу ким тикпик куклалары болалары эми көрдөккө дикти онна кихи мандык сүргөтүн көтөгөр кени толкуйдатар ис кохоннуктар жи. Бу Айталина Петровна үлөлөрүн көрөбүт беги. Бу Айталина Петровна бейде мие дух учуту иделехе. Оны бу мие оголору үйрөтөр. Оны бейде мие үлөтүн таанан бу дух жарыга болур. Оны үксүн буланы бу араганы кини техниката мен тирегине баайы бу жөбайтык олук ураты тухта ураты стиллех дихеп. Онны улана буйыл бу кукольниктар быт, беге кукольниктар быт терилди биттере 10 сылы болар. Юбилейный сылдыра. Улеген булана банда бу терехинге мастадар быт, бейлере мия долгуен туран белинне гахиджалар. Улеген булана мия бир улахан юбилейный терехин утыхтак быт. Каск. Оны булана бу сайын болары болу, тоады бу кукула оңахулдара мия үлелек. Улеген булана кинне кахан, оны оңрух тақтыр юбилейдерін біле, оңсызларын ұлық тақтырын әме бәлірі бұланынан тұқыды жылыр. Қайтақ бұланын ақтық тірен ұлық тақпыдыр. Сәп, аңында бейеғі болығына бұл көрекшілер біт сұры бұттар, бұл кукулалар атыланалар, до денлер интерер кәріптер. Бұл мастырдыр бұт үлелерін ұттан үксігер, намандық заказкен үлі Кинер булана бейлере ванны сүрөктөрдөн оңорол үлөлөрү ул хим бейлерин коллекцияларыгар хаалар. Ну олуг агыя керекеи ди атылын сөп. Ага бу орттук алматтан ырак улустан бу айыннан келбит чолбан кукула туунан эме кепсиякка таңга саба улус кырыгыбай же кини көрөн кихи эме үрүн көтүн же бу кыхыңгы тымдыбытын таптын багарар ди. Бу Мария Алексеевна деген ол ырак улук дуктан орттук алматтан өппүта бул этим болгону кини Августина Николаевна Филиппова чолбан кукулатын образын оңорун таатты. Чолбан оттон бу бихи билер би курдук эме чыскан таптала болар куяр ситимин кытта ситимнех ону биле самый тымны дойдук оттон бу бихиге Беги, тон бли чолбан сулуспутун үчөй байтык бу олочу туох пар деталин барытын көрөн оңорун таарбыт. Этикеннете ин барта олочу оңолду деталына. Онтон бу. Онтон бу булана беги ине битигер орту дойду. Бия Августина Николаевна Филиппова образа турар. Бу хакабыт сирен орту дойдутун образа. Туяра Николаевна деген бу Мидней районунун оорун өттүтө. Бу эми туук барын бардын оюлап жөнөбүт. Бу манда бияга алдык маспут көстөр, хабданалар быт, айылхалар айылхабыт биле маны кылдыра. Бу оор ен барта туук барта биле суулттулак. Бие сахабыт саха жана оорка мандарга мына солтотун беретчи ул аны бартын көрдүрөн оңолуп таңыз турар эми эй кукулат деп ага бу медиа интерегине үйлени көрөбүт же тымны огугун үйэхэ олус кыпкырыгыбай напнарын кыз кукула олорор эбитчи Бу буланы бихи кем туттар мастер быт мен хаңылыстан хаджар Василий Андросы билете. Бу кукула буланы наха кине кере бу бихи айылға бұт дейстым дейтін кыттары кыз керетін біле. Жөрелер керелі біле көрдірір үле болыр. Папье машине деген керекінен Бу папье машины тухаммыт, оны полимерный глинаны тухаммыт. Сәп, аңны же бұл бұстатқаны беге көрекшілер біт қаған, қағыз кәдері, онына қанына кәлін көріктерін сөбей.
Бубистапка вот была на беге, Джон Хасингер, Битинехейн, Сухруда, Дютен, Кенехеч, Джон Норолу, Сенгер, Бутоистинный Олоро, Джон Норолу, Стана, Талана, Хавиттер, Нахадучи, Дюхан, Олоро, Виттер, Джон Махтаен, Нахальбек, Хикарин, Истин Баран, Сюрбибис, Чихилабу, Буи, Сюрбибис, Хикарлуха, Пупут, Сюрбибис, Чихилаха, Табли, Юрюлях, Хавулли, Тавулухтах, Масадар, Битинехар, Далихтах, Битонан, Буллана, Дом, Дружба народов. Паяркова 4 келен билеген ол сүрбебес жығылағадылы ғасырды онтан кейхал тағадылы көрі құтын сөп. Сөп, бәлірі үлі келен көрдіқтіріне әсісі үйректері көтектері онына сүрбелері көтегілі тұрдыға дейм. Сөп, қаз бидді көрі әтшіттің бұ көрін сенгерін бәлірі бігі мастерді бұ мастер-класы далылар, онына да үйренен бәлірі межарықтан ұқтырын бағырықтыра.